Igo abamenyi korwa ase sub-county ya Kenyenya eyogotoka ase ebunge ya Bomachoge barabwo babeire bagwesokia na kogikeria eng'ana yokomorusia abise omokonyi bw'omogavana ase ecounty ya Kisii Doctor Robert Monda. Gokwana chingaki echio nigo bateire buna echi nechingaki chiabarai babwenerete gocha amo na goikerania amagenderero kobwatikana nechiira babete bakobariera abananchi korende tari chingaki chiokonya kogosania naboigo kogosereria korusigwa abisi. Obo nobosooku obonene buna ecounty yaito ya Gusii twanyorire toko gazette a public hearing notice y'ebitina. Gaki ntwarenge gwancha togazetie amagenderero aito. Ekero ndoche chicounty chinde Homa Bay bakorangeria investors, intwe tokorangeria abananchi baito tochie kobaeresa ebitina. Mwarenge gwancha toikaranse nabagambi baito be county government tokwanere igoro y'amagenderero ya Kisii County. Tari impeachment. Tari impeachment y'omonto. Abanto baminto, tiga tobwatane amo ase amagenderero. Amang'ana ya impeachment amonda, go and solve them buna mwabwatanete amo. Twatebeti buna ntwabwate public participation ase omochie oyo iga for the impeachment of Munda. Oyio ore deputy governor ya Simba Arati, noo twenge iga iga twaganyerete sana omokutano oyio obe but unfortunately mokutano oyio toraba toratebe buna nase ki otenena we were here waiting ase officials bagocha bache ko lead omokutano oyio tomanyane nase ki impeachment ya Monda egochaka koba bono iga. Igo twachire igaa ase engencho y'amang'ana y'ogokumia. In fact ero igo twabwate public participation ase etown yaito ya Kenyenya. Naende twaikaransa aria maate hall aria chinsa chinyinge toganyerete public participation eyio. Inche igo namanyete igo tware gochaka toikaranse tokwane amang'ana ya abang'ina naki bachandegete etown eye. Toikaranse tokwane amang'ana ya abanto ba transport naki bachandegete etown eye. Unfortunately bado naigure ng'a amang'ana are kogambwa. Na amang'ana ya impeachment y'omweshimiwa Munda. Amarieta, Jane Nyabonyi Nyambane, Secretary ye market ya Kenyenya. Bono esegi nere Kisii County. Enene mono Kisii County Government ebwate esegi abarai bagendete kong'usanana. Bono togokumia ng'aki ekero barigetie chikura ebarenge amo bakabwatana amagoko mpaka tokabaetia tokabachora tokabaetia. Bono iga nki bakong'usananera ekiagera abarai batakeire gosikana batokorere amagenderero. Bono amagenderero bomachoge barabwo araire. Bono buna omo MCA batakeire baikaranse na gavana baigwane batokorere amagenderero. Chibesa chiasogete chi'amagenderero echisiekereire ntomanyeti nki chisiekereire.